Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni dau vata tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli, ka dau rogoci ena Radio Fiji One, saravi tale ga na FBC TV. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni dua tale na macawa ena veiulutaga e dau tasereki, rawa ni da veitalanoa tiko kina kei kemuni na dau vakarorogo tiko mai ena gauna vakarautaki oqo. Au vakavinavinaka tiko ena noda gauna ni rau vulagi tiko na vakailesilesi mai na koronivuli ni vuli nasi, ka rau tiko kina qoka na marama rau dau qarava sara tale tiko ga na nodra vakatavulici na gone, o Litia Sili kei Senikuba Qolisese, ka rawa ni na rogoci tiko ena veiporokaramu se vakarautaki me vaka ni ra sa veitarogi tiko na luveda, ra vakanamata tale tu ga ena kena cava tiko na vuli kei na veigagadre eso e tu, vakabibi ena vuli nasi. Au sa veikidavaki mada ga ena gauna oqo vei Litia Sili, ni sa bula vinaka. Bula vinaka Nai. Ni bula vinaka Senikuba. Bula vinaka Nai. Vinaka, era na dua vata mai na wekada, ena rawa mada ga ni na dua mada ga vakacaca na veitalanoa me baleta na tabana drau veiqaravi kina. Ni bera ni qai toso na veitalanoa me baleta na veika eso e nanumi me na taurivaki ena koronivuli ni vuli nasi. Vinaka. O yau, noqu itavi ni veiqaravi ena koronivuli ni vuli nasi mai Tamavua. Au dau veivakatavulici tiko vei ira na gonevuli. Au dua tiko vei iratou na qasenivuli. Vakatabakidua tiko na noqu veitavulici ki na lesoni vakatokai na mental health, e. Se na qaravi ni bula vinaka ni vakasama ni tamata. Ya na vanua veivakatavulici kina mai koronivuli. Tu tale tu eso tale na itavi keimami cakacaka vata kina. Ena nodra vukei tiko ga na gonevuli me ra vakatavulici na nodra kila ka. Kila ka vaka na lesoni era vulica, vaka tale ga kina na nodra tara na ka. Ena gaunisala keitou veivuke tiko kina mai koronivuli. Vinaka, au na gole vei kemuni mada ga Litia, me vaka ni dua na vakanananu o ni vakaraitaka mai qori me baleta na vakasama. Ka qo e se taurivaki mai ena vuli nasi sa oti se qai dua na porokaramu tale ga qai tuvatuva ga ni tabana ni vuli ka taurivaki ena gauna oqo, ena vuku ni noda raica tale ga na levu ni leqa ni vakasama sa basika tiko ena gauna oqo. Vinaka, na mental health nursing, se na nodra qaravi o ira e vakaleqai na nodra itovo ni vakasama, vata kei na kena vakasagai me vakabulabulataki na itovo ni vakasama tabu yani dua na tamata, se tiki tu mai ni neitou curriculum. Mai nursing school, na loma ni vakabauta sa via 20, 30 vakacaca qo na yabaki. Yabaki qo ni keitou sa lako cake mai na level ni bachelors, sa mai toso cake sara na kena ivakatagedegede ni vakatavulici. Sa tiko tale ga nodra vakatavulici o ira era tiko ena ivakatagedegede ni vuli ni postgrad. Sa ra graduate oti, sa ra lako, sa qai lesu mai me ra qai mai tomana tale na nodra vuli. So na tabana ni vuli ni mental health nursing, a se tiko makawa sara tiko mai na curriculum. Ia sa qai mai vakarabailevutaki tiko ga na gauna oqo. Au kila ni o ni vakaraitaka toka qori tabana ni vuli, au kila ni e tu na gagadre o ira na luveda me ra curuma yani na tabana ni vuli nasi, lai golevi e dua ga na tabana o ni veiqaravi tiko kina qori. Na gaunisala cava e rawa ni ra na kerekere yani kina se na veimataqali lesoni cava ka rawa ni na semati ira ki na vuli o ni veiqaravi kina? Taumada vei ira na gonevuli ko ra vuli tiko me yabaki tolu nodra vuli, neitou undergrad class, e? Io, ira qo me ra rawata na ka e namaki tiko vua e dua na gone me rawa kina ni lai vuli nasi. Koya me rawata koya na ivakatagedegede ni vuli ni fomu 7. Na gauna era sa na lako yani kina lai vuli, tiko na veika e vakatavulici vei ira mai na yabaki 1 me yaco ki na yabaki 3. Yabaki 3, o na dua na lesoni qai dau lai veitauri kina na mental health. Ni gauna sa ra tauri vola kina, me sa ra tekivu cakacaka, ira na qai rawa ni sasaga lesu tale mai me ra mai tomana na nodra vuli. Ya me ra mai cakava na postgrad mental health nursing. Na vakalevu. Au kila ni sa na matata tiko vei kemuni na wekada o ni dau vata tiko mai ena vuku ni veitalanoa oqo, mai na koronivuli ni nasi, sa vakamacala tiko kina o Litia Sili ena vuku ni tabana ni veiqaravi ni vakasama e veiqaravi kina. Na lesoni era taurivaka na, au kila ni qai tukuni na vuli nasi, vakararaba kece ga na lesoni, rawa mada ga ni na dua na veivakananumi vei ira na luveda era duavata mai na gauna oqo, sa gaunisala ni nodra cavuikalawa ni kena qaravi na vuli nasi. Vinaka, vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, ni gadreva tiko mo ni na mai vuli nasi, na ivakatagedegede ni vuli keitou namaka vua e dua na gone me rawata ya me fomu 7. Namaka me tiko mai na 250 i cake, ia, a lalai ra 250, e. Na gone tale ga me pasi tiko na science, rua na science subject, na maths vata kei na English. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni sa matata na itukutuku ni vakadewataka tiko ena vuku ni ivuli ka qaravi mai na koronivuli nasi, vei kemuni na dau vakato mai na noda gauna oqo, vakabibi vei kemuni tale ga na itubutubu, na veivauqeti vei ira na luveda. Senikuba, na taba ni veiqaravi o ni veiqaravi kina, rawa mada ga ni dua na kena itukutuku, me vaka a qarava toka ya o Litia, na taba ni veiqaravi me baleta na vuli vakasama. Vinaka vakalevu Nai. O yau e dua tale ga na dau ni veiqaravi tale ga na koronivuli ni vuli nasi. Na noqu tabana o yau vei ira na gonevuli na yabaki 1 me yacova sara na yabaki 3, na kena vakarautaki beka vei ira na cakacaka vakatabakidua sara ga ni nasi, na kena ra vakatavulici na gone ena itavi e qarava e dua na tiki ni yago, na gauna me ra kidava kina ni sa sega ni tu vakavinaka na tiki ni yago oqo, ena ra vavulici o ira me rawa ni ra kila na vaka na mata sa sega ni rai vinaka tiko beka na matana e dua, sa buawa tiko, na cava na ka me na vavulici kina na gone me na kila o koya na itekitekivu ni kena sa leqa e dua na tiki ni yago. Ni sa na kila rawa o koya, sa na qai vakavulica na neitou tabana o yau, ko veiqaravi kina o yau, na cava me na cakava o gone se dua na marama nasi na gauna sa taura kina na nona ivola. Me kakua ni qai lai kida bera ni sa lai levu sara na leqa vua e dua na turaga. Ia, e dua tiko na taba ni noqu veiqaravi na loma ni vica na yabaki sa oti. Io, sa qai mai tekivu tale na loma ni yabaki oqo e dua na kalasi vou ni vakatagedegede ni nasi. Me vaka tiko o koya me first level ni nasi, ni bera ni lakova na gone vuli nasi na bachelor program. Na yaca ni vuli tiko oqo na enroll nursing program. Ia, me vaka o ira ga na gone era pasi na fomu 6, ra tauri science, sa rawa ni ra mai tekivu o ira na vuli ko sa veiqaravi tiko kina oqo, o yau ko coordinate-taka tiko. Io, sega ni ra bachelor program, qo ira na vaka me ra sa first level ni nasi, ni kena vakatavulici na. Vinaka vakalevu sara Senikuba, veivauqeti ni fomu 7 ena vuku ni vuli nasi ka o ni vakaraitaka ni fomu 6. Ka rawa mada ga ni o kila ni na dua na noda cegu ena gauna ni Vakekeli, ni bera ni qai tomani tale tiko ena veitalanoa. Vei kemuni na wekada na dau vata tiko mai ena noda gauna oqo. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada na dau vata tiko mai ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu. Kevaka e tiko na vakatataro, sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena vuku ni ulutaga ka kau tiko mai me rawa ni na veivauqeti sara tale tiko ga ena cakacaka bibi qo ena vuku ni vuli nasi ka rau tiko kina na kena dau ni veiqaravi, Litia Sili kei Senikuba Qolisese. Daru lesu mada ga ena vuku ni o ni vakaraitaka na fomu 6, na kena rawati na science, rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata ena vuku ni nodra na gagadre tu era na luveda, gone yalewa, gone tagane tale ga era sa nasi tiko na gauna oqo. Vinaka vakalevu Nai. Sa, me vaka ni sa da kila kece tiko e Viti, sa tiko na porokaramu ni vuli nasi qo, na Bachelor in Nursing Program, e. Ko na vinakata na gone vuli me mai curu me na rawata mai o koya na veitarogi ni fomu 7. Sa qai dua tale na nona vakanananu tiko ga na iliuliu ni koronivuli me da kakua ni guilecavi ira na sega so ni rawa ka vakavuli vakavinaka. Ia na rawa ena veigauna mai muri me ra na mai tomana tale ga na nodra cakacaka vakanasi. Sa mani vakarautaki tiko kina na porokaramu oqo, sa caka sara na kena veitalanoa ena Ministry ni Bula. Levu na veivanua keitou veivakatataro vakasala kina. E gadrevi sara vakalevu, sa mani volai tiko na kena ituvatuva ni curriculum me vaka ga na kena ivakarau. Sa qai mai tekivutaki o koya na semester, na karua ni wasewase ni vuli vakasemester na loma ni yabaki oqo. Ia, na gone me gole mai kina, dua na cauravou kei na dua na gone yalewa, o koya me rawata na nona fomu 6. Rua tale ga na lesoni na science, na biology e vaka me tiki tiko ni neimami vuli, kei dua tale na science subject, na English, na maths. E tiko tale ga na kena tadola na taba ni vuli qo vei ira na sa cakacaka tu na veivale ni bula. Na vale ni bula, e vaka i CWM na main, major hospitals, sa ra cakacaka tu vaka dau ni veiqaravi, me ra dau veivuke tu vei ira na nasi. Dau yacadra tu na ward assistants, se nurse aides. Io, ko na o ira vaya e sega sara ni dodonu me ra pasitaka na fomu 6. Vaka na nodra kila vakacakacaka sa ra vakadonui kina me ra na tara tale ga na taba ni vuli qo. Vaka kina vei ira na lewe ni mataivalu, o ira sa cakacaka tu vaka orderlies, na tabana ni veiqaravi na veivakadodonutaki, na Fiji Correction Services, vakakina vei iratou na tabana cakacaka tale ga vakaovisa. Ira na sa vica toka na yabaki, rua toka na yabaki, tolu vakacaca na yabaki nodra cakacaka vakaorderly, se ra mai veivuke tu e dua na mataqali veiqaravi e tautauvata tu na cakacaka vakanasi, ira lako tale ga mai. Na experience ya e mai vakayagataki vakalevu na vuli qo. Sa qai tiko na kena tuvatuvakataki tiko, e lalawataki tiko, na vakatau tiko na nodra cakava vakaiqaravi vinaka na course qo ni enroll nursing, kei na kena tadola vei ira me ra sa mai cakava sara na nodra Bachelor in Nursing program. Vinaka vakalevu sara, Senikuba, ena vuku ni vakamacala vei ira era sa cakacaka tiko mai na veitabana tale eso. E vica na yabaki na dede ni vuli qori ko ni vakaraitaka tu qori? Vinaka, e rua ga na iwasewase ni vuli. Vei ira qo, e dua ga na kena wasewase ko keitou sa tekivutaka qo me vaka me semester 2 ni Fiji National University, keitou sa semester 1 kina, ira vuli na loma ni classroom, e tolu na neitou lesoni keitou tara kina. Oti ya era na sereki ni tekivu tale na wasewase ni vuli ni yabaki vou, ira sa na mai cakacaka sara i valenibula. Me sa vaka me ra mai vakatovotovotaka na ka sa ra vulica mai. Keitou sa na qai mai raici ira tiko i kea me ra vakatavulici vakaoti, sa ra vinaka na ka ra qarava i valenibula, sa ra na qai taura ivola, soli na nodra ivola ni oti e dua na yabaki. Na vakaevei na nodra kerekere? Na kena volai se... Oi. Okay, sa tiko tale ga na kena, me vaka ga na fomu ni Fiji National University, sa dua ga vakadua na kena fomu ni kena apply-taki mai na mai curu. Sa tiko ga na neitou na ka ni College of Medicine, Nursing, Health Sciences, sa tu i kea na application form, e sa ra vola sara ga na ka tale ga e gadrevi me ra vakalewena mai, vata kei na ka kece vinakati me na tiko. Ena daku ni fomu ya sa vakamatatataki sara tiko ga kina, e tiko kina e dua na checklist. Na ka kece ya me na tiko ena nona fomu e dua na gone, ni bera ni lai biuta na nona application form. Ke sa taucoko tu na ka ya, sa sega ni dodonu me dua tale na kena dredre ni veilecayaki na nona tauri se na nona sega ni tauri e dua na gone. Vinaka vakalevu, au kila ni sa matata vinaka vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na vakatataro me baleti ira na luveda ena vuku ni noda sa vakanamata oqo ni cava na vuli kei na kena tadolavi yani na vuli torocake, vakabibi vei ira na tiko na fomu 6, na fomu 7, era vavarau tiko ena dabe na veitarogi. Au kila ni ra na duavata tale tiko ga mai ena gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Ena lesu tale mada ga ena vuku ni, au kila ni dua na parokaramu e tiko oqo, ka gadrevi me na vakadewataki ena vuku ni nomudrau a sa vakamacalataka tiko, me baleta na mate sureti. Liu mada ga vei Litia, de rawa mada ga ni dua na kena ivakamacala vakarawarawa sara vei ira na wekada era duavata tiko mai ena noda gauna. Vinaka Nai. Na ka me vakabauta ni keda na lewe ni vanua i Viti, da sa dau rogoca tu vakawasoma na kena dau vunautaki tiko me baleta na mate sureti vata kei na veimataqali gaunisala e sagai tiko me valuti kina na mate sureti. Ia dina ni toso tiko na tabana ni bula na nodratou sasaga tiko, e dua na ka eda raica tiko ni sa toso cake tiko ga na levu ni wiliwili ni tamata tabu yani e vakaleqai tu na nodra bula, so era mai mate dole ena vuku ni mate oqo na mate sureti. O keitou i koronivuli, baleta ni ra vakatavulica na gone me ra lai liga ni veiqaravi i tuba, na sa mani lalata kina na yabaki oqo me sa tovolei me sa laurai e dua na kena ituvatuva. Na kena ituvatuva me ra vakavulici kina na gone ni gauna era gole kina i tuba, me ra lai veivuke na nodra qaravi o ira e vakaleqai na nodra bula na mate sureti. Koya na vuna keitou na cicivaka tiko kina dua na parokaramu oqo. Na vakatokai tiko na model oqo na chronic care model. Chronic care model sa vakatovotovotaki mai na veiyasai vuravura. Vakatovotovotaki tale ga mai Niusiladi, eratou sa cicivaka tiko na gauna oqo na veivanua mai na veiyasai vuravura vaka kina mai Niusiladi, ka keitou kalougata kina vakalevu i koronivuli ni tiko tale ga e dua na marama e gole mai Niusiladi me keitou mai cakacaka vata ena kena vakatavori na chronic care model, na nodra mai vakatavulici sara ga na qasenivuli me ra veivuketaka na kena cicivaki, vata kei na kena vakatavulici kina ira na gonevuli ni gauna era na qai tauri vola kina ira na gone oqo, sa ra lai cakava sara ga na ituvatuva koya na gadrevi me ra, na nodra kila ka vata kei na ka ra lai cakava me rawa kina ni vukei me valuti na mate sureti. Vinaka vakalevu sara Litia, ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Bula. Ni bula vinaka, nomuni vakatataro. Au ni biuta noqu vakanuinui vinaka i Naracake. Vinaka vakalevu sara, gauna ni Vakekeli oqo, ena vuku ni vakatataro vei kemuni na wekada ni duavata tiko mai ena gauna oqo. Rawa ni o ni vakatataro tiko mai ena vuku ni ulutaga. Lesu tale mada ga Litia ena vuku ni nomuni sa vakaraitaka tiko qori. Ena via tautauvata toka beka ga, au na qai lesu tale yani vei kemudrau na veiwekani, dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. E vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na wekada, au veikidavaki tale tiko yani ena gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Ena vuku tiko ga ni veivakatataro eso kevaka e tiko ena nodra nanumi tiko na luveda, ka rau tiko tale ga o rau na marama e rau qasenivuli, rau raici ira tiko na luveda ena vuku ni vuli nasi. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Na gauna ni Vakekeli, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Me vakaruataki tiko mada mai na pasina form 7, na lesoni ra vinakati na vei iratou mai Tamavua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro, na pasina form 7, koya e nanumi tiko ya, na lesoni e dodonu me ra rawata na gone, me ra rawa ni na qai vakalewe fomu se me ra kerekere yani ena vuku ni vuli nasi. Na lesoni ga e gadrevi me rawata e dua na gone, mai na va na lesoni me sivia tiko 250, na levu ni maka e dodonu me rawata e dua na gone. Mai na va ga na, va ga na lesoni. Ia. Me sivia tiko na 250. Me ra pasi na English, rua na nodra science subjects, na biology dua vei ira, na chemistry, physics, vata kei na maths. Na va na lesoni ko e vinakati, e, me ra pasitaka na gone. Kena ibalebale, e dua na gone e gadreva me curu ina vuli nasi, e va na lesoni, 250 na maka, ia me na pasi ena rua na science, physics, chemistry, na biology ga na kena e bibi duadua me rawata. Io. Dua tale ga na ka na keitou dau vunautaka tiko vakalevu na dau tukuna tiko vakalevu vei ira na gonevuli, e. Kila ni o sa apply tiko mai, ni sa saga tiko ko kemuni mai vuli nasi, kua ni ko aim-taka ga na 250. E, baleta ni ko kila, dua na ka na binibini gone i Viti, ko ra vinakata tu me ra lako mai na vuli qo. So ni ko vuli, tovolea sara na nomu vakatagedegede ni rawata na maka, me toka sara mai cake mai na 250. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veivakauqeti, Litia. Dola tiko na talevoni na 3229000 kei na 7732901. Kevaka e tiko na vakatataro, kila ni sa na matata tiko na isau ni taro ya. Lesu tale mada ga ena vuku ni mate sureti. Au kila ni o kemuni na nasi, kemuni na veiqaravi ena tabana ni nasi, dua ga na mate o ni sa na kila tu nikua na mate sureti. Kei na veimataqali kece, kei na vuli o dou sa na lalawataka tu qori me na tekivutaki. Vinaka Nai. Na mate sureti vaka ni da sa vakabauta ni keda sa rogoca. Dua qo na mataqali mate ko wili tiko vata kei iratou na mate sureti na mate ni suka, e? Ia, na mate ni suka sa toso sara tiko ga vakaukauwa na gauna qo na nodra ravuravu tiko. Na yabaki ni bula ni tamata vakayadua era laurai yani mai valenibula, tiko sara na vakatagedegede ni yabaki ni bula era yabaki 30, so era gone sara, sa tauvi ira tiko na mate ni suka. Vaka kina na mate ni uto, vaka kina na mate ni gacagaca. Qo na veimataqali mate. Koya sa laurai tiko ni sa ravuta sara tiko vakalevu, e, na noda bula, na sega walega ni o keda na iTaukei, vaka tale ga kina ira na mataveiwekani eda bula vata tu i Viti. Ia na mate sureti qo koya sega walega ni leqa i Viti. Mai na veivanua tale ga mai valagi era tu tale ga kina, sa laurai tale ga, e, ni tu sara tu ga ni vakatagedegede cake. Kevaka na Ministry of Health na gauna qo ratou sa cakava tiko na nodratou cakacaka me ratou saga me ratou valuta. Oya keitou i koronivuli, keitou sa qai mai nanuma kina me sa caka e dua na ituvatuva qo. Na nodra vakavulici na gone kei na nodra tovolea na ka me ra kila, me ra lai vakayacora e tuba, me ra lai qaravi ira kina na tamata tauvimate, ko tauvi ira na mate sureti. E balebale na veimataqali vata ga na vuli ka qarava tiko o Senikuba me baleta tiko ga na veika o ni vakatavulici ira kina kei na kena mai tekivu ena ikarua ni wasewase ni vuli qo, na iwalewale ni vuli vou, ena via vaka tale ga kina vei kemudou ena vuku ni mate sureti, ka gauna cava e nanumi me na tekivutaki kina? Na lesoni qo ni vakatavulici ni mate sureti vata kei na kena valuti na mate sureti, dau vakatavulici vei ira na sa yabaki 3. Kei vata kei na nodra vakavakarau tiko na ira ni gauna era biubiu kina me ra lako na nodra lai vakatavuvuli i tuba, sa ra rawa ni ra lai vakayagataka tiko kina. Vata kei na nodra vakarautaki tale ga vaka ni gauna sa ra lai toli vola kina. Sa dina. Ia, me ra lai vakayagataka o ira na kila ko sa tiko vei ira. Kena ibalebale, na vuli e qaravi tiko qo, o ira na sa tiko ena loma ni vuli nasi, era na vulica na vuli ko na iwalewale vou ni na program dou sa vakarautaka, e. Kila dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Au taroga me baleta na selection criteria. Au kila ni taketetaki tiko ga qori na straight secondary school, e. Na school leavers mai na secondary system. Au via taroga baleti ira na mature students. E dua tiko na nomudou policy ni intake baleti ira na mature, o ira ko ra sa lako mai, ra sa mai tu ka gagadre me ra vuli nasi. Kena levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai, Senikuba, rawa ni via sauma na vakatataro ya? Io, vinaka vakalevu. Na criteria tiko ga ni kena curu e dua na gone me lai qarava na vuli nasi, ena fomu vitu. Na fomu vitu ga me na pasitaki mai, se sa tiko na yabaki tale ga ni na yalayala i cake ni yabaki me na rawa ni vuli kina e dua na gone. Na yabaki 25. Io, kena ibalebale ke sa dua sa rawata toka na nona fomu vitu, kei na ka e gadrevi mai na koronivuli ni vuli nasi, e tiko voli i vale sa bera ni yacova na yabaki 25, e sega ni dua na ka e vakataotaki koya me lako mai, me mai apply-taka, me rawa ni curu o koya na vuli nasi. Sa na tiko ga ya na level ni ka e gadrevi me na rawata toka o koya vakavuli. Io. Kevaka ena sega ya, ena rawa ni lutu o koya me lai qarava rawa mai ko na tabana ni yabaki dua ni enroll nursing. Lako mai kea keitou na raica na vakarau ni nona qarava ya, ke sa rawata vakavinaka, ena muria tale ga o koya na gaunisala me toso sara me lai qarava na nona vuli nasi. Kena ibalebale na yalayala e sega so ni ka vakavuli, na yalayala toka beka ga ni yabaki, sa na dua toka kina na veisivi se na tadre kina na nona tarai mai dua na gone. Ke sa tiko vei koya na maka, e sega ni dua na ka e vakataotaki koya me curu ga mai, me mai apply-taka, me mai vuli nasi. Vinaka vakalevu sara, kila ni sa na matata tiko na itukutuku. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Vinaka na i, madra tale ga vei rau na qasenivuli. Dua ga na taro. Baleta na magistrate. Dua na ka vinaka da qai rogoca tiko. Era sa vulica na luveda o ira na nasi. Kena taro vei na magistrate qo. Au vakavinavinaka sara ga kina ni rogoca tiko nikua. Sa ka qo sa lako tiko ga mai. A lako ga na musumusu, na mudumudu mai valenibula. E sega tale ni vaka ni dua na ka e vakavulici kina. Vinaka vakalevu kemudrau na qasenivuli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau tiko mai ena noda gauna oqo. Dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na vakatataro tale tiko ga mai ena noda gauna oqo. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa yadra, dui yadra saka na marama qasenivuli levu. Au via taroga tiko ga, e cava beka e rawa ni kaburaka na tabana ni bula vei rau na nodatou qasenivuli rau tiko qori? Na vuku ni levulevu sivi e sa tarai ira na noda marama, sa ra sega ni vodo rawa na basi, sa ra oso e katuba. Sa dua ga na nodra idabedabe loma ni basi. E rawa ni dua ga na itukutuku lekaleka ena yakavi nikua ni se bera ni ra lai vuli na yasai ni noda gone, vei ira mada ga sa tarai ira tu qo na mate sureti. Vinaka saka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu na dola tiko na talevoni, 3220900 kei na 7732901. Levulevu sivia, e mate sureti tale vei kemudrau na marama, Litia? Na levulevu sivia e tiki tiko ni mate sureti. Kila ni sa basika na levulevu sivia, sa na rawa ni basika kina na tubu ni dra. Sa na rawa tale ga ni basika kina na mate ni suka. Koya gona na tuvatuva keitou vakarautaka tiko qo na koronivuli. E tiko kina na tabana koya e vinakati kina o ira na turaga se marama. E vakaleqai tiko na nodra bula. Ka mada kevaka e dua levulevu sivia, e. Qo na ka keitou na cakava. Ena tovolei me na vukei na marama ya. Na veitalanoa vata kei koya, na qai tovolei me laurai se na mataqali gaunisala cava rawa ni vakalutu yago kina o koya. E vica na ka e okava na levulevu sivia, e dua na kana. Kevaka da veitaliataka na noda kana, eda na levulevu sivia. Dua tale qo na noda sega ni vakaukauwa yago. E rawa ni vakavuna tale ga na levulevu sivia. So kevaka e sa mani dua na marama se turaga levulevu sivia tiko, matai ni ka me kila tiko o koya na levulevu sivia e rawa ni vakavuna vei koya na mate ni suka se na tuba ni dra, se na mate ni uto. Na saga o koya me musuka sobu ya. Ia ni na gauna ni caka tiko na veivakatavulici qo na nodra vukei, ena vakaqaqacotaki vei ira na nodra itovo ni vakaukauwa yago. E dua tiko na tiki ni veiqaravi ko lako tiko na model qo, e. Ia na nodra vukei tiko ira qo ka. Kevaka sa laurai mada, ka mada e dua na marama sa lako mai qo, sa laurai vei koya ni levulevu sivia, tauvi koya tiko na mate ni suka. Na ka keitou sa na qai cakava keitou, keitou sa na qai veitaratara na veitabana. Qo keitou sa na cakacaka duadua ga kina. Tiko qo na community daru na bula tiko kina, e tiko tale ga kina na vo ni veitabana ni bula. Keitou na veitalanoa vata kei iratou na dietitian. Kevaka e laurai ni vinakati me vukei o koya na nona kana. Kevaka e laurai tiko ni leqa tiko i kana na nona sega ni vakaukauwa yago, ena kau mai e dua vakataki iratou beka na physiotherapist, se na vei communities, na vanua era tiko kina o ira ra veivuke mai. Me ra vukei o na marama qo se na turaga qo na nona vakalutu yago. Qo e tiki kece tiko ni porokaramu ni tuvatuva, e? Io. Na nodra sagai tiko ira me ra veisautaka na nodra itovo ni bula. Lifestyle, e? Me ra veisautaka. Vinaka Litia, ena nomuni vakamacala tiko, au kila ni vei ira na wekada era duavata tu mai na noda gauna oqo, era sa gadreva sara me sa totolo mada na tekivutaki ni vuli qori. Baleta ni na veivuke vakalevu sara, au kila ni vei kemudou na gauna oqo ni se sega ni taurivaki qori, ni ra vakasalataki ga, vakaukauwa yago, e sega sara ni dua e muri ira tale tiko me rawa ni ra lai tovolei me ra cakacakataka na ka, e. Au vakavinavinaka ena vuku ni vakanananu. Sa dola tiko na talevoni na 3220977 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada o ni duavata tiko mai na noda gauna oqo, drau vakaraitaka tiko ni se na qai vakarau tekivu. Ia vei ira na sa yabaki 3 tiko oqo se sa nanumi me sa na tekivu sara ga ena dua na gauna lekaleka oqo na kena vunautaki se vakatavulici na tikina oqori. Na vakanananu sa tiko, i koronivuli sa tuberi tiko e rauta ni via tini na qasenivuli. Tiko keitou na qasenivuli, tiko tale tiko ga e tolu na nasi eratou cakacaka na vei health center, e. Ko sa laurai tiko me keitou na cakava kina na ituvatuva oqo. Ia i National Health Center, i Valelevu Health Center, vaka kina na Suva Health Center. Keimami vuli kece tiko ena vuli oqo ni bera ni qai tavoci. Ia. So na macawa mai qo, na matai ni siga, sa nanumi tiko me sa na tekivutaki kina. Matai ni Noveba. Na vakatovotovotaka me sa cicivaki. Sa dina. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni vakanananu oqo, kau kila ni sa kena gauna, ni sa mate dole tiko ga o ira na lewe ni vanua ena mate sureti. Sega ni ka bau via dua na itukutuku ni na via muria toka ga kina na itukutuku sa vakadewataka toka ya o Litia. Vinaka Nai, e dua na ka e vinaka ena laurai na porokaramu oqo ni o keimami, keimami sa na cavuikalawa sara ga me keimami vakamuri ira na sa laurai rawa ni sa tiko vei ira na mate sureti. Ena sega soti toka ni da na qai wawa toka ena valeniwai me ra lako mai. Na kena ituvatuva ke sa tiko oqo, keitou sa na lai raici ira, sa kilai ni sa tiko vei ira na mate cava ga ko sa ra kauta tiko mai. Sa na tiko na veisiga na loma ni veimacawa se na loma ni veivula, ni dodonu me keitou sa biuta tiko na neitou ituvatuva, na siga oqo, au na tiko kina i kea. Meu na lai raici koya sa vakacava tiko. Sa cakava tiko na nona vakaukauwa yago se sega, sa na kau tiko yani na ivakarau ni bibi, sa via vica e lutu rawa. Sa na vinakati tale ga kina vakabibi na nona vakaitavi mo tauvimate, na nona matavuvale, kei na itikotiko se na community e tiko kina o koya. Me vaka me keimami veivuketaka vata na kena qaravi na ituvatuva oqo. Ia na tabana ni bula sa dau tiko ga o ira na nasi ena veivaleniwai lalai, vaka na health centers, e dau tu i kea o ira na nasi era raica na domiciliary cases. Ko ra vasukai mai valenibula me ra na lai, ko na nasi gona oqo ni vaka e dua na wasewase ni tikotiko na zone, e tiko e dua na kena nasi. Ko na nasi oqo, na marama nasi oqo, keitou na lai cakacaka vakavoleka sara vata kei iratou me na kila mo koya, oqo na ka e leqa na community oqo, oqo na ka e leqa. Koya keitou na qai veivuke kina na koronivuli. Me keitou lako, ni ra na qai lako ena neitou gonevuli, ni sa na oti na pilot project oqo, sa ra na kila na ka me ra cakava. Vinaka vakalevu sara Senikuba, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io. Io, mai, e totoka na nodrau vakamacala na noda qasenivuli, e. Dua na ka keimami beitaka tiko na tama. O ira ga na tinada, o kemuni ga o ni lai volivoli tiko mai. Ni lai dolava qo, keimami sa basa yani ke, ra basa na tinai keimami, ra kauta yani ke na dalo, drau ni dalo, na bele, na ota. Ia ni ra lesu mai, sa kau mai na nunu, na cava tale. Ko sa levu kina na musumusu, na mudumudu yani. Ka ira na gonevuli, me ra sa vakasala sara ga mai. Tabana ni tamata, e dodonu me tarova na voli mai ni kakana qo ko tu na fridge. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai ena loma ni yasana o Ra. Vakavinavinakataki vakalevu sara na itukutuku vei kemudrau na marama dau veiqaravi ena tabana ni koronivuli ni vuli nasi, Senikuba, ena vuku ni tukutuku vakadewataki toka mai ya. Vinaka na, au kila e dua sara na ka dina e vakaraitaka tiko mai o turaga tau qori na kena ni levu ga na veivuvale, sa i keda sara tiko ga na tina, na marama na cakava tiko na volivoli. Ia sa dua tale na gauna ena taura na noda kana tu ga mai na ikakana mai na were o keda, vakabibi mada o keda na iTaukei. Kei na kena mai veisau tu na dua na gauna ya meda sa tekivu volia na kakana mai na sitoa, e. E sau levu toka na kakana ni o volia mai na sitoa, ia sa lako vata tu mai kei na veitiki ni ka e sega soti ni gadrevi sara na yago. Ia baleta na nona susu tiko e dua na tabu yani dua na tamata, ena gadrevi eso na veika vaya, na vaka na gone, na sucu, na bata beka, ni sa lai lako e dua na tagede ni noda bula, sa na dodonu tale ga, baleta na yagoda ga vakai keda sa na vakila. Au sa sega ni dodonu meu kania vakalevu na lewe ni manumanu, sa sega ni yaga vei au na suka, sa baleta ni sa lailai sobu mai na nomu vakayagataka tiko na yagomu, se na vakaukauwa yago mo na cakava tiko. E sa dodonu me veisau kina na noda ikanakana. E dua tiko na ulunivanua levu tiko ya na kena sagai meda vakalesui tale, meda kania ga na ka da tea. E sa, au kila ni tabana ni bula tale ga sa levu sara na noda sasaga tiko me vakalesui keda na ivakarau ni kana da dau kana tu ga mai kina na dua na gauna, e. Ia au na ivakatutu ya kei na vakatataro ya, au kila sa na vukei keitou me keitou na lesu tale i koronivuli, me na lai dua beka na gauna ni nodra vakatavulici tale na tinada, me keitou na lako ena vei community, me na cava na vinaka vata kei na cava na ca ni kakana me ra digidigi me ra volia. Baleta ni o keda ga da kosa tukuni tiko mai, sa dina sara ga tu, da volivoli tiko, me qai voli tiko yani na noodles. E sa na sega toka ni rairai vinaka. De dua, e dua tale beka na veivakavulici me ra kila ni vinaka cake na drau ni kau me vakarakara ga mai na nomu lai volia tiko mai na noodles vata kei na ka mai na sitoa. Vinaka vakalevu sara Senikuba, dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tiko na iotioti ni wasewase ni Vakekeli ena noda gauna ena macawa oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Hello. Ni sa bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au dua tiko ga noqu vakatataro. Na kevaka da vinakata meda raici rau na wekada ra qasenivuli qori, e cava eda na rawa ni tarai rau ina nodrau naba ni talevoni se vanua i vei eda rawa ni raici rau kina? Kena levu sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au nuitaka ni na cava toka na nodatou veitalanoa, qai drau vakaraitaka toka mada na naba ni talevoni ga rawa ni ra na qai qiri yani kina na wekada era vakatataro tiko mai na noda gauna oqo. Lesu tiko ga ena vuku ni kena sa na vakarau vakatavulici na matasureti, au kila vei ira era duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli, na kena totolo ga ni vakayagataki qo vei ira na vuli nasi tiko qo, na kena vinaka ni sa ra na vakadewataka tiko na itukutuku ni bula mai na veika era na vulica. Dua tale wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na vulagi dokai. Au vakavinavinaka tiko ga ena vuku ni ulutaga vinaka keimami sa bula goci tiko kina na yakavi nikua. Ena vuku ni kena na tarai tiko na vakasama ni matasureti sa robota tiko na noda Viti. Kila ni levu na noda itabagone era sa vakaleqai tiko ena vuku ni tubu sivia ni dra kei na mate ni suka. Vakavinavinaka vakalevu na ulutaga sa qaravi sara tiko vei rau na itokani. Au sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veivakasalataki keimami sa vakasalataki tiko. Dewa na mudremudre mai Cunningham, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai Cunningham ena noda gauna ni Vakekeli. Me cava toka ga mai na veitalanoa, Senikuba, na vuku tiko ga ni sa oni vakamacala vinaka tiko ena vuku ni nodra vakavakarau tiko na luveda mera na curuma na vuli nasi, vei ira tale ga ka ra gadreva mera na laki tomana na veiqaravi kei na vuku ni porokaramu. Sa tekivu cici tiko mai kei na kena sa qai vakarau tekivu oqo na veivakauqeti ga baleta na noda bula e tarai tiko mai vei ira na nomudou dauvuli nasi. Vinaka Nai, e dua na ka beka meu na veivakananumi toka kina vei keda na kena gadrevi me ra dau mai vuli na luveda na kena dau vakatotolo toka vakalailai na nodra vakauqeti na gone, na kena biu mai na nodra application. Vaka tiko na loma ni yabaki qo ena sogo tiko na application na ika30 ni Noveba. Io, sa dodonu me tiko mai vale na noda veivakauqeti tiko. Vei keitou vaka keitou dau kauwai vakalevu na qasenivuli, na vanua keitou lai tiko kina, sa keitou dau lai tukuna tiko na kena dodonu me da veivakauqeti tiko mai vale. Vaka na porokaramu vou qo ni enroll nursing, e solia sara tiko ga e dua na matanikatuba tadola levu vua e dua na gone yalewa se dua na cauravou me na toso mai, ke sega ni rawa ka vakavuli sara vakavinaka, sa rawata ga na fomu 6, sa pasitaka mai rau na lesoni ya, sa na toso tale ga mai o koya me rawa ni mai cakava na nona vuli nasi na yabaki tolu, na bachelor program. E sega ni ca me da dau gole mai da mai vakatataro. E sega so ni dau levu sara me ra gole tu mai koronivuli me mai vakatataro na vuli cava e rawa ni qaravi. Qai da dau raica tu ga ni sa tekivu tu na curu i vuli, na January, na February, sa gauna sa tekivu sara ga na vuli. Sa ra qai veikau tiko yani na lai sasaga tiko me ra curu. Ia, sa qai dau vakavuna tu na nuiqawaqawa vua na gone ni vaka e sega tu ni rawata o koya na ka e tuvatuva mai kina. E bibi tiko kina qo ni sa tekivu tiko nikua na veitarogi ni fomu 7, sa dodonu tiko me ra sa raica tiko ni bera ni cava na vula Noveba me sa biu kece mai na nodra application. Vakabibi mada vei keitou ena College of Medicine, Nursing, Health Sciences ni kevaka era gadreva me ra mai vuli nasi. Ia, me vaka sa vakaraitaka toka o Mrs Sili, na maka e 250 na fomu 7. Io, e sega ni kena ibalebale ya mo sa nanuma tu ga mo taura tu na 250. Baleta na gone era qai yaco tu mai qo na nodra application, sa ra tiko tale ga na 280, e so 300, 300 sa vakacaca. Kena ibalebale sa dodonu me cakacaka tiko ga vakaukauwa na gone ni vinakata me na, ke sa tiko na nona vakanananu me mai vuli nasi. Ia, sa koya beka ga na ka au na via vakadreta toka na yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Senikuba, au kila vei kemuni na itubutubu sa vakaraitaki toka ya na tiki ni siga na ika30 ni Noveba, ena gauna oqo me yacova ena gauna oya, nuitaki ni da na veivakauqeti. Au kila ni levu sara vei ira na luveda era gadreva me ra curuma na koronivuli ni vuli nasi, ia sa toka vata kei na kena vakanananu ka vakadewataki tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Litia, rogoci mada ga na otioti ni qiri qo ni bera ni qai o ni tinia toka mai na nomuni gauna. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula Alesi. Bula, bula vulagi. Mai na vakasala. Vata na toa. Bera kina wale vitu na gone. Na loka. Koya e vakani sara ga mai na wainimate. E vaivalu tu mai na yaloka. E liu me sa kania na yaloka, e na yaloka ga ni rata toa. Ka rau tata. Ko sa kania sara tu ga na wainimate ka sa tu. Ko mai buli kina na yaloka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai ena vuku ni kakana, eda lesu tu ga ena kakana. Litia, ni mai tinia mada ga ena vuku ni, kevaka qai tiko tale na naba ni talevoni, ni qai biuta vata tale tu ga na naba ni talevoni koronivuli, kevaka era gadreva me ra na vakatataro yani. Na nomuni tukutuku ni veivakasalataki kei na vuku ni nodra sa na nanamaki tale tiko ga, vakabibi na levulevu sivia. Ni sa na taurivaki qori vei ira na nasi, sa gaunisala ni nodra sa na raici sara ga me lutu na bibi, baleta ena kauta mai na bulabula vinaka. Na nomuni vakasala. Vinaka. Na tuvatuva keitou sa vakarau taboca qo mai nursing school. Keitou na cakacaka tiko mai na tolu na health centers, e. I Nafili Health Center, i Valelevu, vaka kina i Suva. Tiko na gaunisala era rawa ni lako yani kina na tabana na tamata, kevaka era vinakata me ra lai vukei. Lako ga yani ra kauti ira yani vakai ira, se kevaka era raica tiko na nodra matavuvale, era qai kila tiko ira ni dua beka na lewe ni matavuvale sa laurai tiko beka vei koya ni tautauvimate tiko, tiko beka vei koya na tubu ni dra se mate ni suka. Ena rawa ni lako ga yani o koya me kauta yani na tauvimate ya me lai raici keitou. Na vanua keitou na cakacaka mai kina, e. Vata kei tiko tale ga o ira na kisi keitou na raica, ko ira na vakauti mai na veivalenibula beka se vei health center. Me keitou na qai mai veivuke na nodra qaravi o ira. Keitou na qaravi, qaravi cake vei ira, e tiko dua na ituvatuva. Ni sa ra lako mai, keitou na qaravi ira na ka kecekece dodonu me na caka vei ira. Me ra na vukei kina. Io. E tiko tale tiko ga na veitaratara e tuba, vakataka vei iratou na dietitian, vei ira na dau vakaukauwa yago, na gaunisala beka me vukei kina e dua baleta beka na kakana. Kevaka e vinakati me vukei o koya baleta na kakana. Na tuvatuva kece kece e tiko kina. Na ka beka ga au via kaya na ka nikua, ni sa na tekivu tiko na neitou cicivaka na program qoka mai na 1 ni macawa ni Noveba, me rauta ono na vula na kena cicivaki. E cava sara na vula o Epereli. Soli tu na galala vei ira era vinakata me ra raica mai se ra sa vukei ena veivuke qoka, keitou tu vakarau me keitou na vukei ira kina. Na naba ga ni talevoni rawa ni o ni na veivakadeitaki ga kina ena kena cava toka na noda gauna oqo. Naba ga ni talevoni na neitou academic office, 3321499. Na naba ga ni talevoni ra na qiri yani kina, ra qai tukuna ga kevaka ra vinakata me ra veivosaki nursing school, vei dua vei iratou na 3321 499. 499. Io. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vakalevu vei Litia Sili kei Senikuba Qolisese mai na koronivuli ni vuli nasi, ena vuku tiko ga ni gauna vakarautaki oqo, sa veivakauqeti tale tiko ga na gauna oqo. Ena vuku ni noda bulabula vinaka, salavata tale tiko ga vei kemuni na luveda, ena vuku ni kena qaravi na vuli nasi. Sa na mai cava na noda gauna ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa tu moce mada.